Aitäh sissejuhatuse eest, head kolleegid, lugupeetud korraldajad, ma tänan selle võimaluse eest siin rääkida ja minu arust see nii-öelda sõltuvushäirete käsitlus valdkonna üleselt, see on väga nii-öelda õige aegne ja see aitab lahendada neid probleeme, mis meil on. Küllalt pikka aega on tundunud, et see sõltuvushäirete ravi või narkoloogia või sõltuvusmeditsiin, kuidas iganes seda nimetatakse, on selline ei kellegi maa, et keegi ei tegele sellega ja tulemus on siis ka see, et patsiendid ei tea, kust abi otsida. Ja kohati me ka nagu ise kõhkleme ja mõtleme, et kas me nagu peaks selle asjaga tegelema ja kas me leiame selleks aega ja kas meil on selleks teadmisi. Mina töötan Põhja-Eesti regionaalhaiglas kuuendas osakonnas osa ajaga, seal ma olen osakonna juhataja ja siis läbin praegu residentuuri, et kolmas aasta läheb. Ja kõigepealt siis tahaks rääkida pisut sellest kompleksusest, mida meie näeme töödates sõltuvushäiretega patsientidega. Et numbritest veel siis nii, et see on üks analüüs, mis on avaldatud pisut vähem kui kaks aastat tagasi. Seal on väidetud, et siis ligi 10% GDP-st kogu maailmas kulub siis sellele sotsiaalsele koormisele, mis on otseselt või kaudselt seotud sõltuvushäiretega. Et siin me näeme siis suitsetamist, rasvumist, alkoholismi, uimastite kasutamist, liiklusõnnetusi, mis kõik on seotud rohkem või vähem siis uimastite tarvitamisega või on nagu sõltuvus ise. Ja kuuendas osakonnas me töötame hästi palju või peamiselt töötamegi nende patsientidega, siis kellel samaaegselt esineb sõltuvushäire koos psüühikahäirega. Et tõsi see on, jah, et valdav enamus inimesi suudavad uimasteid kasutada nii, et neil selliseid tõsiseid probleeme ei teki, et riskid seal muidugi on, aga kõik nad ei pöördu ravile ja me teame siis, et kanepi puhul näiteks neid on ainult 15%. Väikesel osal me nendel saame siis diagnoosida sõltuvushäire, et on tekinud mitmesugused probleemid ja kui sellele lisandub siis psüühikahäire sellele sõltuvushäirele, et siis me räägimegi sellest patsientide grupist, kellel on nii-öelda kaksikdiagnoos. Et see termin ise on ebatäpne, sellepärast, et ta ei kajasta, et seal ei ole nii-öelda kaks haigust, vaid neid on rohkem siis, et isiksushäired ja mitmesugused komplikatsioonid näiteks, mis on seotud nakkustega. Ja allpool siis on toodud, loetletud need sagedamine esinevad psüühikahäired, mis on seotud uimastite tarvitamisega, alkoholi tarvitamisega, et neid me igapäevaselt näeme. Et kui sageli see esineb, Eesti oma numbreid on meil on suhteliselt piiratud, et seal all on kirjas siis, et me näeme ikkagi alkoholi probleem on umbes pooltel patsientidel, kes on meie osakonnas, kuuendas osakonnas ravil olnud. Aga Inglismaa andmed näitavad siis, et vähemalt üks psüühikahäire esineb 37% alkoholi kuritarvitajatest ja 53% uimastite kuritarvitajatest. Psüühikahäirega patsientidel umbes ühel kolmandikul on siis mingi ainete tarvitamise probleem ja kui me hakkame otsima neid vaimse tervise häireid, siis näeme, et umbes 74% inimestest, kes otsivad uimasti probleemi tõttu abi, nendel on vaimse tervise häired ja alkoholi puhul on see umbes sama palju. Need on Inglismaa andmed. Ja need inimesed, kes siis juba on nii-öelda selle vaimse tervise süsteemi hõivatud, et käivad seal, et siis ligi pooled nendest kasutavad alkoholi või mingid uimasteid. See valdkond on prioriteetne ja põhjus on siis see, et tihti peale need kaksikdiagnoosiga patsientid on alaravitud, et Ameerika andmed seal väidetakse, et umbes 12% kaksikdiagnoosiga patsientidest pöörduvad ravile või neil ravitakse siis samaaegselt
nii psüühika kui siis seda sõltuvushäiret, et see on väga oluline, sellepärast, et kui me jätame arvestamata selle, et on mingi kaasuv psüühikahäire, siis see võib suurendada selle relapsi või tagasilanguse tõenäosust ja valdav seisukoht on, et siis tänapäeval tuleks ravida mõlemat üheaegselt. Samuti on näidatud, et nende patsientide prognoos on kehvem, nende ravitulemused on kehvemad, eluiga on lühem, et kui psüühikahäire iseseisvalt eluiga oluliselt ei lühenda, siin on näidatud seda Oregoni näitel siis, et võib-olla eluiga on 5 aastat lühem, aga kui on nii-öelda uimasti kasutamise häire, siis see eluiga lüheneb 26 aastat ja kui on nii-öelda koomorbiidsus, kaksikdiagnoos, et siis veel 5 aastat juurde. Meie arusaamad sõltuvushäiretest on läbi aja muutunud ja et varem olid siin igasugused moraalsed mudelid ja et kus nii-öelda süüdistati öeldi, et see on patsientide nii-öelda nõrk tahtejõud, et nüüd me oleme liikunud sellise ajuaiguse mudeli juurde, aga need elemendid ilmselt on ka tänapäeval kõik nii-öelda olulised ja kanduvad ajas edasi kas või nii-öelda stigmana. Et see seos nüüd, mis sõltuvushäirete ja psüühikahäirete vahel on küllalt nagu keeruline ja seda komplitseerivad kõik need nii-öelda uued teadmised, mis juurde tulevad meil, et okei, me teame, et geenid võivad olla seotud mingite ainete tarvitamise, alkoholi tarvitamisega, see peab paika, aga me teame ka siis, et väga nii-öelda olulist rolli mängib keskkond ja et millised häired siis tekivad. Ja üha rohkem tuleb nii-öelda juurde andmeid selle kohta, et paljud nii-öelda efektid kanduvad edasi järgmisesse põlvkonda, ehk siis nii-öelda uimastite tarvitamine ühes põlvkonnas, see võib põhjustada sellist nii-öelda muutunud närvisüsteemi reaktiivsust järglastel ja see toimub üle selliste nii-öelda epigeneetiliste mehanismide, et teatud geenid, mis võiksid olla muidu aktiivsed, sel juhul siis ei aktiveeru ja neid andmeid, nii-öelda analüüsid on nagu väga palju ja sealt tuleb selliseid põnevaid asju välja, mis aitavad meil seda sõltuvushäiret paremini mõista. Et 2 aastat järjest on seal PERHis, me oleme teinud ka sellise koolituse kaksikdiagnoosidest, et teile üks just lõppes ja keda see teema huvitab, et siis kindlasti soovitan järgmisel aastal sinna registreerida. Et see oleks siis nii-öelda esimene osa sellest kaksikdiagnoosist ja läheks siis üle nii-öelda kitsamalt selle kanepi sõltuvuse juurde, et tegelikkuses selliseid isoleeritud sõltuvusi ei esine, et alati me peame otsima midagi muud ka sealt taustaks, et kes tarvitab alkoholi, need ka tihti peale suitsetavad ja kui see, me arvestame neid nii-öelda lisasõltuvusi siis ja sekkume nendesse mõlemasse, siis ravitulemused on paremad, aga siis kanepist. Et endokannabinoid süsteem on inimesel uuritud umbes 25 aastat, aga neid nii-öelda ravimeid, mis kannabinoidsüsteemi mõjutavad, neid on kasutatud aastasadu ja rohkelt ka siis sel sajandil. Et milleks neid üldse nagu vaja on, et taimeriigis võib-olla neid endokannabinoide teatud liikidel, kellel ei ole retseptoreid, et nendel on see nii-öelda selline mürk, mis peletab neil sellised teised ohustavad liigid eemale, et seda on leitud nii-öelda taimedeleks, et neid ilmselt siis selgroolised, kellel on kannabinoidretseptorid olevas ja nad saavad sellest nii-öelda intoksikatsiooni, et see on neile ohtlik. Ja need retseptorid on siis tõesti olemas selgroolistel, kellegil teisel neid ei ole. Et mida nad teevad, seda nii-öelda uuritakse, aga sellel ma ei keskenduks, sest see praktiline väärtus tänapäeval on küllalt vähene siiski. Me teame, et on 2 tüüpi retseptoreid, kannabinoid 1 retseptor, mis esineb valdavalt närvisüsteemis ajus, ja siis kannabinoid 2 retseptor, mis on perifeerne. Need tetrahydrokannabinool, mis on siis kanepis leiduv üks sõike aktiivne toimeaine, neid on tegelikult 10, kui mitte 100, ei ole selektiivne kummagi retseptori suhtes ja on siis teada, et nendel endokannabinoidretseptoritel inimesel siis toimivad mitmesugused erinevad sellised endogeensed ligandid,
see endokannabinoidsüsteem erineb väga suurel määral sellest teistest mediaatorsüsteemidest, sellepärast et teda on päris palju ja see vabanemine on selline nii-öelda retrograadne, ehk siis seda, neid endokannabinoide transporditakse postsünaptilisest terminalist tagasi sinna sünaptilisse pilusse ja retseptorid on presünaptilisel terminaalil, mis on nii-öelda suhteliselt nagu ebatavaline, kui teisi selliseid märklaudu ei ole. Ja arvatakse, et nad on rohkem sellised nii-öelda neuromodulaatorid, mis toimuvad väga sellest pikalt ja pehmelt tagades siis selle homeostaasi. Kus inimesel neid kannabinoid retseptoreid leidub? Et väga palju on neid sellise motoorse kontrolli ja talitlusega seotud ajuosades, vähem pisut, aga siiski palju on neid sellistes mälu ja õppimisega ja emotsioonide regulatsiooniga seotud struktuurides ja väga vähe on neid siis sellistes homeostaasi reguleerivates keskustes nagu ajutüvi taalamus, et kui seal nende kontsentratsioon kiirelt drastiliselt tõuseb, siis on ka sellel küllalt nii-öelda tugevad tagajärjed, mida ma hiljem ka korra näitan. Et ennendes neid kannabinoide on nagu varem ka püütud kasutada ja kuigi retseptor avastati alles 90. aastatel, siis esimesi kannabinoide sünteesiti juba 40. ja üks selline, kes selles osaline oli professor Sebastian Löve, kes oli kunagi enne sõda, oli Tartus ka farmakoloogia professor enne, kui ta läks ära Saksamaale, aga selle kannabinoidide sünteesiga ta hakkas siis Ameerikas tegelema. Ja sellised kliinilised katsetused ravimiga, mille nimi oli paraheksüül, mis on praktiliselt sama kui see tetrahüdrokannabinool, tehti seal 40. Inglismaal, et püüti uurida nende efektiivsust depressiooniga patsientidel ja võrreldi seda amfetamiiniga, et tulemused ei olnud nagu väga lubavad, et need olid rohkem sellised katsetused, mitte nagu kliinilised uuringud, nagu me neid tänapäeval mõistame. Ja kõik senised katsed luua kannabinoidsüsteemi toimivaid ravimeid on olnud seni ebaedukad, et oli selline ravim nagu rimonabant, mis oli turul 3 aastat tagata võeti ära tagasi nende psühiaatraliste kõrvaltoimete tõttu, et patsiendid tegid sagedamini suitsiidi ja oli ka siis teisi psühiaatralisi kõrvaltoimeid nagu ärevus, depressioon. Ja hiljuti selle aasta veebruaris tegelikult toimus selline nii-öelda kliiniline katastroof võib öelda, millest väga palju ei ole räägitud, et üks ensüüm, see on siis see FAH, see pärsib lammutab endokannabinoide ja kui seda inhibeerida, siis võib kunstlikult tõsta nende endokannabinoidide sisaldust ajus ja preeklinilistes uuringutes leiti siis, et sellel ravimkandidaadil on siis analgeetiline, anksiolüütiline ja antidepressandilaadne toime. Ühte teist ravimit hakati uurima kliinilistes katsetes ja siis juhtuski nii, et need 6 katsealust, kõik, kes Belgias seda said, sattusid haiglasse, et ühel tekis ajusurm ja ta hiljem suri ja kui MRT-uuringuga vaadati, et mis nende patsientidega oli juhtunud, siis leiti sellised hemoraagilisi ja nekrootilisi lesioone ka just ajutüve piirkonnas, mis tegi selle väga ohtlikuks. Endokannabinoid süsteemi mõjutavad ravimid on meil tegelikult olemas, et Eestis ei ole registreeritud, aga põhimõtteliselt on võimalik kasutada tetrahüdrokannabinooli ühte vormi, siis mille kaubanimi on Sativex ja see on siis näidustatud multiple skleroosi korral, et spastilisust vähendada, aga ma tõin siin välja need nii-öelda psühiaatralised kõrvaltoimed, mis selle ja neuroloogilised kõrvaltoimed, mis selle ravimi kasutamisel esinevad, et selliseid sagedaid kõrvaltoimeid on ikkagi päris palju, mis näitab, et selle nii-öelda ravimi kasutamine laialdasemalt võib olla komplitseeritud. Hiljuti tuli välja ka Euroopa uimastiprobleemide aruanne, tuleb siis välja, et vähemalt kanepi tarbimise osas on siis Eesti jõudnud 6 juhtiva riigi hulka, et neid
et üle 12% siis 15-34-aastastest noortest on viimase aasta jooksul kanepit tarbinud. Ja siis ma tegin sellise pisikese arvutuse, et kui palju neid patsiente võiks vaja olla, kes ravi vajavad, siis leidsin, et neid võiks olla 785. Et see on pärit ühe selle arvutuse järgi, mis Hollandis näidati, et siin on näha, et kuidas Hollandis nii-öelda sõltuvusravi patsiendid saavad. Kanepi osakaal siis on 15,4% ja neid oli üle 10 000. See, mis raportis selleks sisse, need numbrid olid pisut nagu väiksemad, aga mis on siin siis näha tõesti, et Baltikumis selline raviline pöördumine on oluliselt madalam, et neid inimesi on ka muidugi rohkem, aga noh, 800 Eestis või 500 küll ei ole. Ja see punane tulp, see nüüd näitab, et need on need korduvad ravile pöördujad, et mis näitab, kui vintske see kanepi sõltuvus ikkagi on, kui raske teda on ravida. Ja selles samas raportis on siis välja toodud, et tõenäoliselt see kanepi sõltuvusega probleemidega patsientide osakaal ravi ja nende ravitähtsus edaspidi kasvab ja et efektiivsed on just sellised psühiosotsiaalsed sekkumised ja tulevad ka siis uued probleemid nende sünteetiliste kannabinoididega, ägedad terviseprobleemid nagu oksendamine ja mida ka tihti peale kanepiga ei osata seostada. Kuidas seda sõltuvushäiret siis tänapäeval käsitletakse, et mis asi see on? Et RHK ja DSM-i käsitlus on pisut nagu erinev ja RHK siis ei ilma sellist nii-öelda tarbimist, mis võib olla küll tervist ohustav ja liiktarvitamist, kui tervise kahjustust ei ole veel tekkinud. Et see probleem on ära lahendatud DSM-5, kus kasutatakse sellist dimensionaalset lähenemist ja räägitakse juba aine nii-öelda kasutamise häirest, mitte eraldi kuritarvitamisest ja sõltuvusest, et see on ära kadunud. Ja siin on siis toodud need sõltuvussündroomi kriteeriumid, nagu nad on RHK-s, et 6 neid on ja 3 peaks olema siis diagnoosimiseks. Tung tarvitada ainet, võimetus kontrollida tarvitamist, võõrutusseisundi esinemine, tolerantsus, sellised huvide taandumine, ja tarvitamine siis vaatamata negatiivsetele tagajärgedele, mis on juba kujunenud. Kanepi kasutamise häire diagnostilised kriteeriumid DSM-is on osaliselt nii-öelda sarnased, aga siin on neid nii-öelda oluliselt rohkem ja selleks, et diagnoosida kanepi kasutamise häiret, siis oleks vaja ainult mõne vähese kriteeriumi olemasolu. Et neid peab olema siis kerge häire puhul 2-3 sümptomit, mõõduka puhul, seal on viga siis 4-5 sümptomit ja raske puhul üle 6 selle sümptomi, mis siin loetletud on. Et ma pikemalt siin ei peatu. Pikka aega on usutud, et kanepi tarvitajatel ei ole võõrutussündroomi, aga kuskil aastal 2006 siis tulid esimesed tööd ja hilisemad ka kinnitavad, et see on selline kliiniline reaalsus. Et umbes üks nädal peale tarvitamise lõpetamist siis nendel patsientidel võib tekkida ärritatavus, viha, agressioon, närvilisus, ärevus, unehäired, isulangus, rahutus, püsimatus, meeleolulangus ja mitmesugused kehalised sümptomid, mida ei osata ju seostada kanepi tarvitamisega, aga see ohumärk võiks olla just see, et kui nii-öelda patsient, noh, me haiglas neid näeme, et on selline suhteliselt hea periood, aga siis järsku tulevad need ja kui meil on varasemast ka andmed olemas selle kohta või teame, et tal on uriinianalyys olnud positiivne THC suhtes, siis võib seda nii-öelda seostada. Et kindlasti tasub alati patsientidelt küsida, mida nad tarvitavad ja ka miks. Et see annab väga olulist informatsiooni, kuidas seda häiret edaspidi käsitleda. Ja on olemas ka siis eraldi küsimustik nagu audit, on olemas ka selline küsimustik QDIT, kahjuks küll inglise keeles ainult, et seal uuritakse siis kanepi kasutust viimase 6 kuu jooksul.
kuidas patsienti motiveerida kanepi tarvitamisest loobuma, et see on päris keeruline probleem, sellepärast, et need, kes tarvitavad, nad ise vaatlevad seda uimastit nagu väga ohutu asjana ja probleeme ei ole, eks? Et probleem on meil, kes tahavad seda patsienti ravida, arvavad, et see ikka ei ole õige. Aitab, kui ta on pöördunud mingite psüühiliste kaebustega, et siis tõesti näidata ja põhjendada, et need võivad olla tingitud sellest aine tarvitamisest ja tuleks anda sellist adekvaatset infot nendest riskidest, toimetest, kaua kanep püsib organismis. Et seda enamik inimesi ei tea, et kuigi kui kanepit ka ükskord nädalas suitsetada, siis ajus tegelikult see kanep püsibki nii-öelda nädal aega, ehk see nii-öelda termin pühapäeva narkomaanid, et see on ilmselt õige. Ja vähe räägitakse sellest neurotoksilisusest, et see on kindlasti oluline, see on nii-öelda uuringutega ära tõestatud, et hallaine maht kanepi suitsetajatel väheneb, hippokampus, mandeltuum on väiksemad, et nad ei tule enam toime nende nii-öelda emotsioonide juhtimisega nii kergelt ja vajavad selleks siis kanepit, et see on selline nõiaring. Et see on nagu suhteliselt nii-öelda kindel seisukoht tänapäeval, sellest kõik juhtivad neurofarmakoloogid, närviteadlased räägivad, seda on paljude töödega näidatud, et kanepi suitsetamine siis põhjustab selliseid pikaajalisi pöördumatuid muutusi aju talitluses ja morfoloogias ja mida varem alustatakse, seda suuremad on need tagajärjed. Ja aeg hakkab lõppema, et lõpetuseks veel, et üks sõike hiljutine uuring, mis näitab, et need, just need, kes nagu jätkuvalt tarvitavad või on varem tarvitanud või et nende risk võrreldes mitte kasutajate ja eksperimenteerijatega, kes on korra võib-olla elus kanepit proovinud, et 40. eluaastates on neil 3,5 korda suurem risk olla töötu. Et ilmselt see on kõik seotud sellega, et neil kaob ära motivatsioon, nad ei taha edasi õppida, hakkavad sellised igasugused eksistentsialistlikud mõtted, et milleks seda kõike vaja on ja need tulevad pähe siis. Et millised on kanepi kasutamise häire ravivõimalused, et psühhoteraapia on see nii-öelda peamine ja enne, kui patsient tõesti ei ole valmis olnud nagu loobuma sellest või kõhkleb veel, et siis ei ole selle ravipoolega väga üle mõtet ka nagu pingutada, et motiveerida, anda teavet ja seda farmakoteraapia poolt on ka püütud hästi põhjalikult uurida, et siin on üks kokkuvõte aastal 2012 ilmunud artiklist, et millised need nii-öelda ravimid on. Midagi väga drastilist seal ei ole, et tänu ravimitele keegi kanepi tarvitamist päevapealt ära ei lõpeta. Ja tuleb ka arvestada seda, et ükski ravim, mis siin nii-öelda loetletud on, et sellist näidustust kanepi sõltuvuse raviks neil ei ole, aga küll võib neid siis kasutada, et mõjutada seda kaasuvat psüühikahäiret. Et siin ma lõpetaksin ja aitäh kaasamõtlemist!